Bon tardi. Kontentu ku kada un presente ku por a sali awe tardi un bia mas kaminda nos ta studia algun porshon di e Palabra di Dios i mas ku tur kos nos ta bai studia algun parti tambe pa komprondé kon nos por yega na komprondementu mehor di e les di kwartalnan. Anto eigenlijk siman pasá mi a parti algun blachi, anto e blachi tabata bisa hopi kos hopi interesante pa nos por tabata tei kon eigenlijk bo ta bo ta studia. Kon eigenlijk bo ta bo por studia un les? Siman pasá nos a papia di e tres maneranan ku hende mester apliká pa komprondé un estudio di un buki, un les, etsetera. Anto nos a partiel den tres parti, introdukshon, kontenido i konklushon. Anto mi ta kontentu pasobra tin personanan ku a bisa mi ku loke un hermana a puntra ku pastor a bis'é preferibel bai patras. Anto tin hende a bai patras ku e henter e resumen. Anto el a bisa mi despues el a kuminsá ku e lès, anto e lès a bai mehor. Dus, pero awe mi no por bai mas den e parti ei ta bon ku lo mi ta tin un papel pa mi por duna esnan ku no ta tei, pero yamer ku nos fotokopier no ta funshoná. Anto mi ta keda debe p'esei, si bo ta ei otro siman ku poder Dios, mi mes lo sòri saka nan pa pa mi tin nan sigur. Pero awe mi a parti algun otro papel, e promé ta esaki ku ta bisa, Beibel ta un buki históriko profétiko revelá na humanidat. Bo sa hopi bes ku mi papia ku hende, poko dia nan mi a disidí di Kontestá un amigu di mi riba Facebook, anto un otro hende drenta den bisa sí, pero Beibel no ta un buki históriko. Anto mi ta tin e problema ei tambe ku un meneer ku tin hopi aña bezig ku Beibel, el a bisa mi ku Beibel no ta un buki históriko. Anto, jammer genoeg ku hendenan no ta komprondé Beibel e ora ei. Pasobra Beibel e ora ei mas skibi, bo tin e blachi seka bo? E promé blachi ku mi a parti, mi ta ta skibi Beibel ta un buki históriko, profétiko revelá na humanidat. Bo i dje tin un literatura ku ta papia den diferente idioma. Lenguahe di tur susesonan di bida ku e lèsnan di kada kuartal ta abarká. Pues kada kuartal nos ta haña un parti di un lès dependé ta di kiko nan ta bay saka for di historia di Santa Skritura. Beibel ta papia den idioma straño. Beibel ta bisa den e buki di Isaia 28 diesun i tambe 33 diesnuebe di Isaia. Esei kier men den komparashon simbóliko ku palabranan literal pa komprondé algu spiritual òf figuranan visibel pa komprondé loke ta Invisibel. Esaki nos mester tin na mente pa yega na un bon komprondementu di loke Dios a skibi òf a permití e hòmbernan santu, profetanan, inspirá pa skibi. Nos ta kòrda ku Hesus a bisa su apòstelnan den su tempu. Ku hopi profeta i hustu tabatin gana di mira i tende loke boso ta tende awe. Bo ta kere ku despues di 2000 aña loke ami ku bo por mira i komprondé? Bo sa kuantu profeta i hustu tabata tin gana di mira i komprondé e tempu aki? Bo ke mi duna un ehèmpel, rumannan? Daniel, 2600 aña pasá, Dios a dun'é henter un revelashon di nos, di loke nos ta mira awe. Ora el a puntra Dios, Sí, pero Dios di kuné, Daniel, sosegá bo kurpa bai drumi, pasobra e kos aki ta pa tempu di fin. Despues nos ta haña Juan. Juan a skibi Revelashon mas o ménos aña 95 di nos era. Ke men di mas o ménos un 2000 aña pasá. Juan a skibié sin e mes por eksperensi'é. Awe ami ku bo tin un privilegio ta eksperensi'é. Ora nos yega mas seka, nos ta yega seka Hermana James, Hermana White ku James White su kasá i tambe Millernan ku den 200 aña pasá. Hermana White a skibi algun kos, pasobra el a muri na 1807 òf 08, mi ta kòrda presis. Pero ke men kasi 200 aña tin ku Hermana White a skibi e kos den e buki Gran Controversia ku awe e mes no t'ei pa mira nan. Anto ta p'esei tin be mi ta haña ta hopi dòm ora hendenan bisa, Sí, pero Hermana White un skibi e kos ei. Tin kos ku ami ku bo ta mira awoki ku Hermana White no a mira. El a mir'é den un view grandi. Ami ku bo ta mir'é live. Anto awe tardi nos ta bai mir'é atraves dje les kon live ami ku bo ta mir'é li. Pa humanidat por komprondé Oseas 12:10 ta bisa, Mi a papia semper ku e profetanan, duna nan hopi vishon i laga nan papia den komparashon. Ke men Dios den su Palabra ta siña nos kon nos por komprondé loke ku e ta bisa. Pa humanidat por komprondé, e ta bisa, el a duna su profetanan, el a papia semper ku su profetanan, duna nan hopi vishon i laga nan papia den komparashon. Ta p'esei iglesia ta kere tambe den spiritu di profesia, di akuerdo ku Revelashon 10 i tambe Revelashon 22:10. Anto Dios a bisa, No seya e profesia di e buki, pasobra tempu ta serka. Esei el a bisa Juan ora el a revelá Juan e tempu aki den Revelashon 1, versíkulo 3. Anto ta p'esei, Segundo Pedro 1, 19 ta bisa nos pa nos ta hasi bon na fiha nos bista riba profesianan manera un lampi ku ta klaresé den e skuridat, te ora e lus di meinta habri den nos mente. Kimen ta masha bon ku nos ta fiha riba profesianan, pasobra e ta luminá nos mente i duna nos komprendementu. Awe tardi no ta tur hende lo por komprondé. Sinembargo, Dios a permití algun pa komprondé, manera Lukas 8:10 ta bisa. E ta bisa ku e ta papia den komparashon i no ta tur pa tur por komprondé. Pero ta bendishoná nos ta ora nos haña. ta komprondé, muy espesialmente Iglesia Mundial Adventista di Shete Dia i tambe kada miembro ke ta luminá nos pa nos por komprondé. Ami ta gradisí Dios semper pa loke ke laga mi sa di manera mi a bisa siman pasá, sin nunka mi a bai studia teologia. Pero Dios, si bo tin gana sa, e ta siña bo. Pero bo mester tin gana sa, manera mi a bisa siman pasá. I finalmente esnan ku haña sa pa por instruí i siña otro. Segundo Timoteo dos, versíkulo dos. Pakiko Dios ta laga bo sa? Pa bo por siña otro. Anto esei nos ta bin hasi awe tardi, ku nos ta bin huntu, kaminda nos ta bin wak e lès, algu di e lès di kuartal, manera mi a bisa kòrda bon, mi no ta bin pa studia lès, mi ta bin pa siña, pa nos siña kon pa studia lès pa nos mes. Ta mañan ku Dios ke. Ora yanga no ta para aki nan mas of kalke otro maestro, bo mes tin un idea kon pa studi'é. Pues, awe tardi o rei, nos ta bai un ratu den e les ku nos a kabe pasa, ku ta les 12. Dikon mi ta hasié asina i kada be? Pasobra si nos pasa lès 13 akinan mi ta stroba e lès ku mester tuma lugá den e iglesianan, den e klasnan. Anto e ora ei, e lès ku nos a gabe pasa ta bisa, Huisio riba Babilonia. Huisio riba Babilonia ante ta kuminsá ku e versíkulo di memoria ku el a tende un bos fo'i sielu ku tabata bisa, Sali fo'i dje, mi pueblo, pa bo no partisipá di su pikánan, tampoko pa bo no risibí parti di su plaganan. Pasobra su pikánan a yega te na shelu i Dios a rekordá su maldatnan. Ora nos papia di huisio sobre riba Babilonia, pa bo sa e lès bo tin di kuminsá puntra bo mes, Kiko ta Babilonia? Ken ta Babilonia? Esei ta e introdukshon di e tema di e siman di e lès 12. Ke men ku tin un huisio riba Babilonia. Nos a kaba siman pasá ke ta bisa ku nan lo ruini pa un bataya final. Ok? Anto, pa nos komprondé e parti dje lès aki nos mester sa kiko ta Babilonia na promé lugá. E ora ei nos ta bai bèk den historia. Ok? Babilonia na promé lugá a kuminsá den Génesis 11 kaminda Nimròd a traha un toren pa por a yega shelu. Anto e toren ei a wòrdu yamá Toren di Babel. Babel, dikon? Pasobra einan Dios a konfundí lenguahe, anto e plan ku Nimròd, un hòmber poderoso den su tempu, tabata tin pa por alkansá shelu, a wòrdu destruí pa Dios. Beibel ta bisa, mi kier sa ta den versíkulo nuebe te ku 11 ku di di Génesis 11, ku Dios a baha abou anto a para e trabou. Awendia Dios. ta bai bini abou pa medio di binida di Hesus. Sin embargo, nos no ta bai einan ainda. E ora nos ta bai riba e siudat babilóniko ku despues a bin eksistí. Anto e ta bisa ku e di seis plaga ta kousa un sekamentu simbóliko di riu Eufrates ora e habitantenan di mundu desilushoná lo retirá nan apoyo popular for di e Babilonia di fin di tempu. Awor, nos tin di bai Babilonia bieu pa por komprondé e Babilonia moderno. E Babilonia bieu tabata di Nabucodonosor kaminda Daniel ta haña e promé vishonnan di e imperionan ku lo dominá mundu. Anto, e Babilonia dje tempu ei, Dios a bisa Daniel, Bisa Nabucodonosor, Ami a duna bo outoridat riba henter mundu. Anto, Nabucodonosor a sinti asina orguyoso ku el a kere ku nunka mas su reino lo no pasa pa otro reino. Ante mes Dios ku a permití e tin e reinado ei, a trese un vishon na dje ora e tabata preokupá ku su reinado, kuantu e reinado lo bai keda eksistí, etsetera. Dios a dun'é un vishon mustr'é ku e mes no por a komprondé, ta Daniel, e hòmber di Dios, mester a mustr'é ku despues di bo ta bin un otro reinado. Oke. Dus, e Babilonia moderno tambe tin e mesun orguyo ku e Babilonia di pasado tabata tin, keriendo ku E ta asina poderoso ku nada lo no bai sosodé kuné. Awor pa nos por komprondé e Babilonia ei, mi ke pa nos tòg mi ta splika un par di kos aki riba. Esaki ta e loke E soño ku e rei di Babilonia pasado a haña. Anto promé kaminda ku ta sali un par di bestia tabata den Daniel shete komo un símbolo di e reinado akinan di Babilonia komo leon, esun di Medo-Persia komo un ber, esaki komo un leopardo di Gresia. I aki bou nan aki un bestia straño ku tabata ku no ta tin un identifikashon di un bestia riba mundu p'e. Ate ora ei nos ta bai mira ku e Babilonia ya a kai pa medio di Medo-Persia. Kon el a kai? Tabata tin un riu ta krusa den e Siudat di Babilonia, ku e riu ei nan a desvi'é, lag'é seka, pa nan por a drenta i konkistá e Babilonia históriko di e siudat di pasado. Awe e ta bisa ku e riu ta bai seka, pero pa Tur esnan ku a apoyá i duna sosten na e Babilonia moderno, e ta bisa den e lès ku nan tur mes lo bai kontra dje na final, na final. Sinembargo, esei ta disa un resumen ku mi ker hasi di e Babilonia, e suidat bieu. Awe e Babilonia ku Beibel ta papia di dje ta e suidat Vaticano. Ok? Dikon mi por bisa esei? Revelashon diesshete diesocho ta bisa ku e suidat ku ta manda òf dirigí riba tur e reinan di tera. E ta bisa den e parti di djadumingu, E muhé sintá riba e bestia, e ta yam'é e muhé prostituta òf e Babilonia prostituta. Revelashon diesshete unu, e ta bisa un di e shete angelnan ku tabata tin e shete kòmchinan a bin papia ku mi, bisando, Bin aki, i lo mi mustra bo e huisio di e gran prostituta ku ta sintá riba e hopi awanan. Ok, esei ta e promé. Kiko ta nifiká e ora ei awanan? Manera nos a bisa ku e Skritura ta papia den diferente lenguahe. Anto e ora ei, den e buki di lès mes, e ta bisa den Jeremias 51 diestres i tambe dieskuater ku e awanan ta símbolonan di pueblonan i nashonnan, i tambe Revelashon diesshete diesinku. Nos a parti e blachinan i riba e blachinan bo ta mira kiko òf kua tèks e awanan ta representá. Ta p'esei mi ta duna algun e blachinan pa bo por keda ku nan pa ora un próksimo lès bini, bo tin un idea den simbolismo òf den komparashon kiko e ta bisando abo e ora ei. Oke? Muher normalmente ta simbolisá iglesia. Tambe ta riba e blachi nos ta mir'é Jeremías dos, Jeremías seis versíkulo dos, Isaías, mas skibi Isaías 54, sinku i seis, Efesio 25, 22 te ku 24. Kemen tur einan bo ta mira ku muher ta representá iglesia, pero un muhé prostituta e ora ei ta representá un iglesia ku ta kibra ku regla di Dios, ku e no ta someté na e reglanan. Ta p'esei e ta bisa un muhé prostituta ta nifiká un representante di iglesia falsu i apóstata. Nos ta mir'é den e den e lès, ok? Esaki ta loke ku nos tin di komprondé ku na final di historia lo tin un iglesia falsu ku a apostatá for di e reglanan di Dios. Anto e lès ta siña nos ku e mayoria di e reinan di tera i tur e grupo étnikonan di tera i tambe religionnan. Dikon? Pasobra na diesshete sinku e ta bisa e tin un nòmber misterio riba su frenta ku ta nifiká Babilonia, konfushon i ramera, mama di tur e otro muhernan di e mesun mal bida kuné, ku tambe a apostatá. Awor pa nos por komprondé awe, ta p'esei mi a bisa nos, Hopi profeta i hustu ta tin gana di mira i sa loke nos ta mira. E muhé ta sintá riba e bestia ta un representashon ku iglesia ta sintá riba reino polítiko. Pasobra e muhé ta representá iglesia, anto e bestia ta representá reino òf reinonan ku lo lanta den mundu. Anto, si bo bai Daniel shete, Versíkulo shete, bo ta haña ku e di kuater bestia tabata spantoso, komo a mustra awor ei. Anto e di kuater bestia ei ta riba dje e muhé ta sintá. Awor normalmente ora bo sinta riba un bestia, ta bo ta maneh'é, ta bo ta jinete, ok? Dus, e iglesia ta manehá e sentido polítiko na promé lugá di Roma. Sin embargo, den diesshete diesocho e ta bisa ku e ta manehá tur e reinonan òf e reinan di mundu. Dikon e por manehá tur e reinonan di mundu? Revelashon 17, 9 te 11, e ta bisa, Esun ku tabata no t'ei, despues e t'ei atrobe i e ta bai pa pèrdishon. Si nos a mira e den e les, e ta splika e reinadonan ku a dominá mundu promé, Egipto, Asiria, Babilonia, Medo-Persia, Grecia. Eseinan ta e sinkunan ku ora Juan tabata skibi, el a bisa sinku a kai. Pero esun t'ei awor, pasobra den su tempu e ora ei Roma, ku tabata Roma imperial, tabata t'ei ke ta bira e di seis. Awor, despues di Roma imperial, nos ta mira ku e bestia ta tin dies kachu. E kachunan aki ta representashon di e dies reinonan ku na di Europa West, ku na aña kuater shete seis a kibra for di e e imperio na aña kuater shete seis. Anto e ora ei bo ta mira ku un kachu ta sali meimei dje diesnan, ku ta representashon e ora ei ku Roma a kambia di posishon di Roma imperio, el a bira e ora ei Roma papal. Anto ora el a bira Roma papal ta na sinku 38 den e 1260 aña ku el a dominá henter mundu. E ora ei esei ta bira e di shete reinado. Nos a komprondé? Mi ta bolbe bis'é un bia mas. E lès ta splika di Egipto, ku a dominá mundu, siguí pa Asiria, despues bo ta haña Babilonia, Medo-Persia, Gresia. Te sinkunan ku Revelashon 17 ta bisa, sinku a kai, a pasa kaba. Ante di seis ta kaminda Juan ta ta ku ta Roma imperial. Anto despues ku Juan nan ke bai na aña kuater shete seis AD, ke men despues di Kristu, e dies nashon ei ta kibra fechi. Ok. E ta haña poder bek, pero E ta bisa tambe ku e ta bai den skuridat, den abismo. Dikon? Pasobra ora na diesshete nobenta i ocho Fransia, atraves di Napoleon, ta kue e papa prezu, e ta keda pa 131 aña pafó di e sistema polítiko. Anto na 1929 den e Pacto di Letran, nos por dal e con ei, skibi nan, anto bo por dal nan, bo ta mira nan riba internet tambe. Den e Pacto di Letran, einan su herida ta wordo cura. Anto e ta e ta cuminsa bini pasobra e ta bisa cu e ta subi fo'i abismo. Pasobra e ta manera den un abismo so inda tei. Anto e ta bis'é bon kla den Revelashon ku e tabata, e ta i lo bini subi pa abismo i lo bai pa pèrdishon. Ok. Dikon mi tin di duna e pidanan pa nos komprondé? Pasobra Roma su poder imperial a kaba. Despues el a sigui ku un poder papal. Awe e ta wardando riba e outoridat di e di dos bestia ku nos a mira ta sali for di den tera, kende ta United States America, ku ta e kabes di United Nation, ya, huntu ku esnan di Europa ku awe a bira Union Europeo dirigí pa OTAN òf nato. Kimen ta dos podernan di tur e nashonnan huntu. Papa ta warda nan otorg'é e outoridat total awor aki. P'esei Revelashon ta bisa e mes ta bira e di ocho. Ma no ta niun otro, no ta niun otro poder, te mes ta bai bira di ocho. Pero p'e bira di ocho e mester haña outoridat seka e máksimo outoridatnan gubernamental di mundu, ku ta United Nations su resolushon. Nos sabi ku United Nation tin un resolushon. Ke men, den e resolushon di United Nation, nan mester aprobá di otorg'é e outoridat. Awor, den nos lès, e ta splika solamente ku den e huisio ei, nan lo bai kontra dje. Pero ami ama sinti un falta, mi no sa rumannan t'ei, kòrda bo, rumannan tambe por bisa rumannan su parti. M'a sinti un falta ku e plaganan aki no ta demostrando kon papa, pasobra ta bisa e riu a seka, anto e e e spiritunan di demonionan ta bayendo na tur e reinan di mundu pa harma un guera kontra e Dios Todopoderoso. Anto den Revelashon diesshete i dieskuater e ta bisa, Esnan yamá, skohí i fielnan lo ta lo ta n'e banda ei. Anto mi mi no haña e ko'i hopi den lès, mi no sa ku rumannan por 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 cosa, pero mi ta haña cu falta manera como si fuera cu ken of ki ora e riu ta seca, nan ta boltu contra Papa, berdad den Revelacion 17 e ta bisa cu e dies cachonan lo bay contra dje y nan lo kima e kime, ok? Pero no tin un indicacion Sigur ta ki ora, pero e riu ku seka si bo ta mira ku bayendo na tur e reinonan di mundu, pasobra hopi be nos ta papia dje plaganan di Babilonia ku nan lo bai kontra dje, pero nan no ta splika ku den su total e ta harmando ken ta esnan ke ta harma. E ta bisa si den les ku Tur esnan ku ta sostené, N ta sinti ta bisa den e lès, rumannan, lo bai kontra dje. Pero e ta manera kos ku e tin un manera, un spesifikashon. Asta den esun di djarason, e ta splika ku e dies, nan e wak ku ta di djarason? No, djarason e ta papia di e shete serunan. Ku ta bira e shete reinan ku mi a splika awor ei susesivamente, segun mi ta den, ahan, den esun di djaweps ultimo. E ta bisa ku Apokalipsis no ta bisa nos ken nan ta. Tur loke nos por dedusí den e teksto ta ku nan ta un konfederashon polítika ku ta paresé hustamente den e fin pa apoyá E muhé di mal bida. Bròder mi no sa so mi ta wak boy. Bo ta un hòmber ku por bisa algu riba e konan. Wale? Mi mi no sa ma ma ñele man'é. Bon bon hermana mi bròder mi ta kontentu. Mi no sa otro hende ke men wak mi ta trese kò aki pasobra nos ta bini kinan aki pa ora nos haña lès nos por komprendé pa nos mes. Nos tin manera mas splika den kuminsamentu di siman pasá, nos tin tur rèspèt, nos organisashon ta asina bon hinká ku nan ta bin huntu, pero m'a bisa tambe ku nan ta hende, nan ta abarká, e abarka aki ta tremendo, pero ta bisa manera e dies kachunan, e parti final ei. E dies kachunan nan no sa ta ken. Awor, esaki mi ke bisa si, rumannan, e dies kachunan ei a presentá fe Daniel. E dies kachunan ei ta nan mes tabata e Europa ku a dividí for di e Imperio Romano, e Europa West. I ta nan mes awor aki a forma Union Europeo. I ta nan mes. Awor aki si bo tende kiko ta pasando ku Theresa May, pasobra e pueblo a vota pa sali for Union Europeo. Sin embargo, Theresa May tin un problema awor, pasobra parlamento no ta dun'é chèns di pas'é. Awor pa mira ki nos ta nos, e pueblo den su masa a bai eens, awor e parlamento ta sparando e kos. Dikon? Pasobra dia ku nan a sali òf a bisa ku nan ta sali, bo sa kiko a sali asina grandi den tur korant di di mundu? Ku United Kingdom, Inglatera, a kibra ku Pakto di Roma. Ok, esei ta un otro parti, Luti. Luti ta bisa ku Dios ta bisa ku nan no por yega na unidat. Pero nan lo bai sí den, pasobra nan tin e mesun intenshon sí. Sí, Shaki bo ta bai bisa? Mi ta kontentu ku bo ta tres'é, pasobra esei nos ta bai bèk e ora ei na Revelashon, Revelashon nuebe, versíkulo dieskuater segun mi, ta bisa e ora ei ku e di seis tròmpèt mester zona, anto e ora ei e angelnan ta wòrdu di lòs. Cual tabata prepara pa dia, ora y momento. Awor, si bo bay bek, ta pens'e Bijbel tin be, y muy especialmente Revelacion, e ta barga tin be dos be un cos ta sosode y ripiti den historia. E plaganan aki ta mesun cos. E ta ripiti pa habri bo wowo. Kiko ta sosodiendo? Anto na final ora e pueblo wòrdu seyá, marka di bestia drenta, e ora e plaganan ta basha sin miserikòrdia. Mesun kos ku Hesus a bisa, Jerusalèm lo wòrdu, Jerusalèm lo wòrdu destruí komo un símbolo di e destrukshon ku Mundu lo haña na final di historia. Kebenta p'esei wak tin be Bijbel bo no por bay para. Eigenlijk e les ta bisa tambe bo no por ta sigur sigur pa bo no bay fecha si. Ma mira te plaga cay einan ke kone. No no no. Ta pa bo tin un view den ki tempu nos ta. Pasobra bo no bo no pa bo bai bisa ata e ko'i lugá ku a brua pasobra no ta e ko'i Dios ta aki men. Sí, brother. Yanga, si nos wak bon, hopi kos ta pasando pareu den mundu, pareu. Pareu. Nos a wak esun di Inglatera, Venezuela, Francia, awor tin esun di Merka di Donald Trump tambe, Tambe awor. di e Mueller, e kaso di Mueller, Sí. ku tur e akusá nan akusá Donald Trump. Awor listo ta ku manera el a bisa no tin collusion. Juist. Anto awor nan ta bisa e ta bai averechts. Sí. Awor e ta bai kontra e democratnan mes. Nan ku se masha kos. Anto nan no ta tin e preparashon. Anto kos ta kla ainda si awe nochi tin e Si, sobrá. eigenlijk nan a lanta kontra Alexandria Cortes ku ta fòrsa un lei di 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 kada be ta bai fe mi nòmber e nòmber ta bai mi ta bisa e grat. Brother bo kere duna un un komentario? Wak, tin un kaminda den e lès ku ta bisa, Un biaha mas lo bai tin un union di durashon kòrtiku di religion i polítiko manera el a eksistí den siglo medio i persekushon atrobe lo tuma lugá. Dus ke disir, bo ta mira ku e durashon ta bai ta kòrtiku, ta p'esei nan ta. Le no ta e mesun kos tampoko ku esun di No, e no ta e pasado. mesun kos. Awor, si bo si bo analisá, ta e mesun kos Konstantino a hasi. Konstantino Tabata un alivio den e tempu pa e kristiannan di e tempu un ratu, pero ki el a hasi? El a merge kristianismo ku paganismo. Anto awe, si bo mira e baimentu di papa na tur e atanaki, wak naki, ke men akinan bo ta mira lidernan, bo ta mira ate el a bai lastu ki na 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 Abu Dhabi, Nan di promé bes den historia e hòmber a firma tambe un akuerdo di pas ku e Aman, e hòmber di mas altu di Islam, na Abu Dhabi. Ta ko'i luna ku a kaba aki. Manera bròder ta bisa, Kòrtiku, kòrtiku, tur e kosnan ta pasa. Hermana White ta bis'é tambe ku e kosnan ta bai pasa rápido. Akinan tur e lidernan di mundu ta ruini huntu kuné. Ke men di, Um, ruman, tin bia nos, wak, nos no mester sa e kon aki pa nos, um, papia malu di e religion. Pero su fundeshi ta robes. Anto e ora ei, pa nos por Gana hende fe dje, nos mester por splika hende i no bai husga nan, pasobra e pobernan ainda nan no sa. Anto nan mi bisa esaki, kada bes mi ta bis'é, tin obispunan fiel sirbidó den e iglesia katóliko ku ta sinseramente nan a bai pa sirbi Dios. Nos ta con un ehempel, Martin Lutero, cu a bira e protestant reforma di mas grandi ora el a sali for di catolico. Ta sincero e meneer ei ta tei den. Ora el a anga sa ke koki ta robes, el a haña e so contra un. Anto esei nos kada un awendia wak nos organisashon ta bon rumannan pero organisashon no por skapa bo. Anto p'esei nos mester studia nos les pa nos mes. Manera mi a bisa historicamente Babilonia bo tin bai prome su historia anto ora bo ta comprende esun presente. Si bo comprende ki ta Babilonia bo por comprende. Riba e papelnan mi a duna tambe muhe den pasado Isaías 54 e muhe ta representa un pueblo di Dios despues cu a aparta fo'i Dios. Anto Dios ta bisa, Boso tambe a bai buska otro amantenan, ke manera ora e ta konsiderá nan komo un iglesia ku a apostatá i a bira un prostituta. Un pida yanga. Abli? Mester kòrda e hendenan ku no ta e persona, ta e sistema. Amen. E sistema ta malu. Juist. Pero e hende Hesus a muri p'e. Aleluya. Anto nos mester ta masha cuidadoso. Sí. Pasobra Hesus no a bin pa husga niunde. I no a duna autoridad pa nos husga niunde tampoco. No. Es decir, nos mester ta poco cuidadoso ei donde. Amen. Ta p'esei Dios ta duna nos e oportunidat pa arepentí. Ta esei Dios ta bisa ke ke pa nos hasi den e tempu djawo aki, ta arepentí i bira. No ta nada ku bo bai, pero bo tin ku bin bèk ku bo un kurason sinsero, no ku fingimentu, no ke pika aki si, ke pika aya no. Ke men nos mester bai sinseramente bèk serka Dios. Sí. En bèrdat ta p'esei mi a bisa ku e huisionan tin dos aspekto. Dios ta permití sierto kosnan sosodé riba mundu pa un preparashon, pa un preparashon. Si bo mira no den e den e di seis No, e di seis trompet, sí. Eigenlijk bo ta mira eidanan ku e ora ya no tin chèns mas pasobra Dios a laga e bientunan bai. P'esei mi ta bisa te ainda, pasobra si nos bisa e e plaganan aki ta solamente ora ora nos tur ta seyá Dios ta bai laga tur bai, tin bia yen dje plaga ku e trompètnan aki tin dòbel Nifikashon, Nan tin un nifikashon históriko pa un wake up, pero nan tin un kaminda tambe ku no tin wake up mas. Anteori nos tin di sa si ken ta e kofederashon ku lo uni òf duna forsa na e muhé di mal bida. E muhé ta sintá na promé lugá riba e bestia. E bestia a representá e Imperio Romano. Awor e muhé a bira e dominante riba e polítika tambe. Pasobra eigentlik na diesnuebe bintinuebe el a haña oportunidat di bira rei di Vatikano ku ta rei di un pais den un pais. Ku ta Italia. Anto ta p'esei nan tin delegadonan na tur parti di mundu pa representá nan komo pais. I mi a bisa ku i kaba, e pais ta e pais di mas chikitu na mundu ku ta goberná riba tur e reinan di mundu. Awor ruman tin be. Ta parse manera nos no ke bisa ku ta Roma. Awor mi ta komprendé tambe no. Kisas pa koutelosidat. Anto akinan e ta bisa ke dies kachunan tambe ta parse manera nos ke bisa ku ta Europa. Pero e ora nan ta kue dies kachunan i abarká nan den e totalidat di e konfederashon tantu e e e komo e ta bisa e mundu pagano. E mundu religioso ku e mundu polítiko, nan ta kue tur hasié un konfederashon ku lo sostené e muhé di mal bida sintá riba e bestia. Oke? Abril? Sí, papia ku no. No, no, awor, awor nos a bisa kuenti ta e sistema. Mi sa ku ta e sistema. Bisa e hende humilde di kas ku ta bai misa, nan no sa. Pero e otronan, despues nan e pastornan ku ku kos, ami si si, segun mi nan tur sa. Pasobra mi tende pastor Curtis papia, nan mi ta hopi inteligente. Mi ta tende homber papia no, e ta papia bo mata. Ah, anto chuma, anto kos tu nomber, nan sa bon bon. Wak, den tempu pasá, pa papado por haña poder, no? Despues di e kuater shete seis ku e nashonnan west di Europa a kibra kuné, anto Inglatera tabata e tempu e Anglosan, e tambe tabata di nan, okay? Brother, bo sa no ku loke nos ta papiando ta bèrdat. I loke ku ta pasando hopi hende no ke sa. Nan no ke sa, nan no ke tende bo papia malu di papia Papa di Roma. No, pero no malu nos ta papiando di dje. Pero asina e ta sali si. Ya. Mi tabata papiando ku un meneer ku yama. Mi sa ku boso a konosé Dolorito, e ta un musikante, ya. Anto ora mi ta papiando kuné, e no e no ke komprendé, e ta puntra ta dikon bosonan por bisa tipo di kosnan asina ei. Bosonan no por bisa tipo di kos ei. Anto na e momento ei, si bo no tin un un salida, ya. Bo no kuminsá ku nan, pasobra nan ta stòp di papia ku bo i nan ta tuma bo na malu tambe. Sí, pero, Nan pero, sa bon bon. Wak, Azor, ami ta Nan ta kere, komprondé bon. Azor, ami ta kere eigenlijk nos, manera mi a bisa, Hesus a bisa, hopi profeta i hustu ta tin gana di mira i tende loke boso ta tende. Awor wak, nos tin un privilegio di sa e kos. Nos trabou ta pa briefedor. Te einan, si e ke kere of laga, e di bati stof di bo pia. E problema di nos ta nos ta bay sinta argumenta cu nan. Ami no ta den e coy. Mas ma pasa e e creencia masha tempo. Mi ta splica bo dicon mi ta bisa te y mi ta bisa bo e ora y cue bo verrekijker, bo wak na mundo Seca ken tur dirigente di mundu ta bai? Ku e por verrekijken bo wak ken ta e reinado ku a dominá mundu mas largu ku tur reinado di mundu? Bo sa ku eigenlijk Roma a dominá mundu 1904 aña na tur. Si bo kont'é den su imperio E despues e 1260 etc. Ke men bo ta yega na 1900 i piko anda wak e falta pa e haña e poder final. Awor e ora ei no ta een derde deel di nos existencia te a domina. Awor si mi bisa be kone si bo Ke argumentá? Ami ta bisa bo, ami no ta trese nan pa nan, ami ta dis bisa bo kiko Dios a bisa unda e mundu geo polítiko ta bai, ken ta dirigié, unda e mundu religioso ta bai i na final e mundu religioso huntu ku e mundu polítiko lo merge trobe. Anto krea manera un Kon mi ta bisa un nos ta bira manera komunismo pero demokratikamente. Pasobra ora nan dos mara na otro e ora ei e gobièrnu nan di mundu, United Nation, nato ku ta di Union Europeo, nan ei krea un lei e ta bira un dekri, un dekreto. Mundial. Meskos ku den tempu di di Babilonia pasado, nos ta kòrda ku Nabukodonosor a trese e beld grandi aki, anto el a trae kompletamente di oro, anto el a traha un dekreto Pa ken ku bai kontra dje? Ke men, loke ta bai sosodé awor aki ta e mesun kos. Papa bisa kamba, esnan ku no uni den e kos aki, nan ta terorista i revolushonario. Brother, permití mi. Sí. Ta asina, no, ku hopi biaha nos no ta, nos no ke imponé riba nan. No. Nos no tin mag di hacié Nos no mes. ke imponé. Pero ora ku bo ke splika un hende un kos, no, bo tin ku bai bíblikamente ku nan. Ya? Anto e ora ei no ta abo ta imponé, pero eksaktamente nan sano huisio mester habri i kapta. Anto hopi biaha nos ta trèk terug einanan dikon Pa nos keda bon ku hende. Esei sí ta e fout di mas grandi ku nos por ta haciendo. Nos mester ta direkto. Anto, hopi biaha, ora ku nos komprondé ku ta te despues di aña, laga nos bisa, 1798, asta aki na Kòrsou nos a kuminsá haña oportunidat pa lesa Beibel. I nan sa esei bon bon. Ya, un ta kos ku nan no sa. Pero hopi biaha nan ta asina simpatisadornan ku nan organisashon, anto ku hopi biaha e muraya ei bo no por pasa dor di dje. Pero einan nos prueba ta bira, si nos ke, ya, sigui bai dilanti, sea ku nan ta gusta òf nan no ta gusta, nos tin ku pone e kosnan stret. Pasobra tur hende konosé de pruikentijd. Esei ta geschiedenis gewoon. Juist. Anto si No, nan. Inkisishon tambe ta geschiedenis. Ya, anto e punto ta ku nan no ke yega einan, pasobra bo ta ofendé Ken nan bo ta papia di nan? máksimo, Pasobra awor aki mi ta nan, kontentu. Wak. máksimo lider. Mi ta kontentu ku bo a tresé pasobra mi m'a bisa awor ei, si un hende por duna mi un tiki idea ta di kom. So, ora mi tabata studia lès, m'a sinti manera, m'a sinti manera, mi mi ke bisa ta miedu, m'a sinti manera tin manera un koutelosidat. Amen, hermano. Ke men e ora ei nos Pasobra bo ta bisa ku el suart referiendo na otronan, anto ekskluí nos nos mes afó òf bo ta bo ta. Nos ta tene kuenta un ratu si no, ku nos mes no por wòrdu ekskluí. Ok. Nos no por wòrdu ekskluí, pero laga nos bisa nos ta aden si, pero si bo ta un kristian berdadero, bo no ta aden. Laga sha bisa, laga sha bisa. Bo no ta den. Fia sha e mic, fia sha e mic. Anto bo no mester tin miedu. Anto esei ta pasa, e apostelnan no tabata tin miedu. Amen. Anto nos aki si, pa kos bai sigui bai bon ku nos, ya, nos ta kouteloso Pa nos no bira e vra di tur e tipi kosnan ei. Pero komo yunan di Dios, nos mester bai manera e kos ta. Anto hopi bia, pasobra nos no ta bai manera e kos ta, nos ta igualá nos mes ku nan, anto nos ta pèrdè nos poder. Amen. Bon bon Azor. Hopi bon. Brother, dos punto mi ta bai duna pa nos por comprende. Mira, mi ta tende nos ta papia di tur e cosnan cu nos ta papia. Dos punto mi ta saca afo. Uno ta, diabel si ta trahando su trabou poco poco, silenciosamente ta yegando su caminda cu e tin ki yega. Amen. Anto nos ta keda ketu. Nos ta keda ketu. Kese esei ta un punto kla pa nos komprondé. Tur kos ta tuma lugá kaba ku Dios ta papiando den su Palabra. Sí, ate lès ta mustra nos. Korekto. Anto den di dos punto ta, nos kiko nos ta hasi. Awor e, Juist. awor e bròder papia di e apòstelnan. E apòstelnan, m'a duna splikashon dje koki kaba. Ora ku nan a bai den aposento haltu, Wardando Hesus a bisa nan e ta manda e Konsolador, nan a kuminsá papia di kuenta i puesto ku kona aki, Spiritu Santu no por ba. Amen. Ora nan a humiyá nan mes, bai wak den nan mes eigen busha, kuminsá pidi pordon pa piká, limpia nan kurason, Spiritu Santu a ba, nan haña poder pa hasi e kosnan ku nan ke hasi. Amen. Awor mi pregunta ta, ki dia nos ta bin huntu kuminsá hasi orashon? Ata nos aki ya bo pregunta. No, mas tantu. Amen. Nos mester perde Amen. hopi anochi pa hasi orashon, pidi Dios manda su Spiritu Santu, pasobra e momento kritiko ta yega. Anto den Revelashon ta bisa bo, ora ku Hesus ta bai sali for e lugá santísimo, e ta bòlta e kònchi. Pero promé ku e sali, e ta duna e hendenan ku ta den otro denominashonnan ku ta Un katóliko ku oportunidat otro, un último. opor, wak, Hesus sa ku nan ta fout, pero nan tin kurason sinsero Amen. den kaminda Anto robes. ora ta nos trabou di bay bisa Bay nan. yama nan. Yama nan. Awo, bon bon rumannan. Dios a bisa, Bai i konta tur hende loke m'a siña boso. Awo ruman, lo. Nos ke konvensé e hende tambe. Enton, si nos no logra konvensé hende, nos ta bai. E nan nos ta latras. Pero Dios no yama nos pa latras. E, El a bisa, Mi tin otro karnénan ku no ta di e tou aki, ta di otro kurá. Pero, den otro palabra, nan ta tende mi bos pa via ken? Via di bo. Amen. Ke mi awor bo tin ku bisa nan si no. Awor si mi hay un trabou pa mi hasi ku mi tin ku djis bisa nan, mi por tin miedu si no. Mi mester bai konvensé, wak no, ami mes mester ta konvensé den mensahe aki promé ku mi por kompartié ku otro hende. Si ami no ta konvensé, mi no por hasi nada. Bin bek loke brother a bisa awor ei, mi ta ya, mi ta ya mi app nan, mi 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 fe Merca to. Un brother manda pa mi, Stefan Born a haña un entrevista ku un hende anto Stefan Born ta bisa asina aki no, ora e mira e papa ku Trump den reunion, Trump ta bis'ele tene ki nos ta besi tal tal kos na Roma. E papa ta bis'é no, wak rato, nos tin ku hasi kos na Merka promé. Trump ta bis'é no, warda un rato pasobra na Merka mi tin ku atendé ku mi hendenan promé ke kos ku bo ta bai hasi. Awor Stefan Born di, nan dos ta konfundí pa nan plania e reunionnan, pero nan no por hasiele paso nan por, wak, hendenan aki por lanta djawe pa mañan dor di konfundí ku nan ta bai na e ambasadornan saka e dekreto ei. Di Sí, konfundí sí, nan. pero, pero, pero brother, nos tin ku mand'é tambe loke Xabi bisa bo rati, ku diabel ta bezig, Korekto. ta trahando su plan, pero Dios den revelashon Tin nan wantá. Awo, warda mi, warda mi, Palabra di dami. Dios ta bisa, no sha. Warda mi, sí, warda mi. No, no, mi ke men loke bo a bisa dilanti. Um, rumannan, la, laga nos tene sentral, laga nos tene sentral. Laga nos tene sentral. Wak. Nan ta armando berdad. Awo t'esey ama sinti tin be. Anto un hende a app mi, m'a dicidi bisa hende wak, ami no sa cu ta pasobra lastu tempunan aki nos ta bayendo casi tur e reunionnan akinan ke homber ki yama nos tambe t'ey. Awor mi no sa ku dor di esei nan ta nan ta bisa preferibel no menshoná anterior i nan a bisa den e lès aki un un kofederashon final ku ta bai uni ku e ramera. Ke men? Anto hopi hende ora ei no sa ki ta e ramera. Anto Hesus a bisa, Bienaventurá ta bosnan, pasobra boso ta mira i sa loke hopi. Anto e ora ei manera ruman Richard Kleber ta bisa, Kiko nos ta hasi e ora ei ku loke Dios a permití nos sa? Ke men nos sa hopi, anto tòg nos ke want'é manera un tiki boi brasa. Sí, hermana. Brother, mi ta kier a puntra no. Ora brother ta bisa nos hendenan tambe t'ei, ken brother ta referí? Ñe reunionnan ei. Nos hende, nos organisacion mundial. Nos organisacion mundial ta nan ta saca e buki di les, hermano. Sí, sí, sí. Brother Yanga, tin un cos tambe cu no mester sa. Mas scucha cu nos lidernan aki na Corsou ta bisa, No mester predica manera nos ta papiando aki pasobra bo ta spanta e hendenan. Anto aki di hende ta haña sa ori. Warda, awor, awor nan mes a trae buki lesnan cu ta papia dje cos spantosonan. Si, anto ori como ta haci? Awor mi ta bisa bo ta bo ta manda buki les. No, pero loke ta pasa ta, esaki nos mester comprende, e lidernan por haci loke nan ke, pero loke nos ta mira, Dios ta haci loke Dios ke. Amen. Bo comprende? Esey ta e cambio. Wak, ta p'esey m'a bisa, nos ta bin huntu, no ta pa nos bai, pasobra wak Dios ta usa General Conference su team pa trae lesnan, manda nan pa nos. Pero Nos no mester ta afstanbediening di nan, pasobra Dios a duna nos tambe un mente pa pensa tòg. Pero no p'esei nos tin di bai tampoko kontra nan. Loke ami a bisa ki nan ta ku m'a sinti manera un tiki falta di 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 trese e kos manera ta. Pasobra Eigenlijk ta wordo bisa cu e ta bay perde su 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 sosten. Pero ki ora e ta perde su sosten? Un ta wordo bisa akinan. E ta perde su sosten, kore bon, awor aki e por perde sosten, awor aki e ta bay formando sosten. Dus e e riu cu seca nan a cue solamente cu e ta perde su sosten, pero nan no a cue den e base cu E ta bayendo na tur e reinan ku nos a mira aki i ta hañando sosten. Ami ta kere ku nan no sa presis kiko e ta bay hasi. Ora ku nan bin kompra, ora ku kuminsá hasi su kosnan straño ku nan mester e ta nos a entregá esaki na e poder pa nan, nos no pensa ku ta e kos ku ta bay hasi. Enton e ora e nan lo kita sosten. Pero awor aki ainda nan no tin konfirmashon presis kiko lo sosodé. Pero e palabra ta bisa nos ku nan lo persiguí asta e pueblo di Dios ku ta Sí, remanente. awor, awor einan nan mi ke duna un bida. Bo sa kiko e ta bisa den e lès tòg? E ta bisa ku e wéspet selestial huntu ku Kristu lo bini pa derot'é. Pero e pidi e ora ei unda nos e 144.000. Pasobra, kòrda bon, Segundo Tesalonicenses shete te nuebe ta bisa ku ta Hesus lo bin derot'é. Eigenlijk e ora hendenan e Confederacion Mundial ku nan a skibi di dje aki realisá ku el a gaña nan, nan ta lat. Brother. Nan ta lat. Anto e ora ei ta Hesus ta bisa, Niun hende no por stòp esei. Ta Jesus ta bini bin derot'El pa nos. Brother, nos Anto e ora mester bo ta bisa, wara mi asua, e ora bo ta bisa ku, manera bo a bisa brother, mi ta kompondé tambe, pero mester duna nos un tiki hint, no solamente ku nan lo bai kontra dje, pero pa nos por prepará no, pasobra ate ta, ate ta bezig ei. Brother, e kos ta ku awor aki no, nos mester ta masha spierto ku United States. E asuntu ta no, ku loke ta pasando awor aki, nan ta tratando di harma e guera di Armagedon. Esei nan ta trahando riba dje, pasobra t'esei nan mester pa por bringa e pueblo di Dios. Sí, e Armagedon ta un guera spiritual, no literal. Pero ta e parti spiritual ta bai bin dilanti. Un ta un guera tokante bombardiamentunan ku ta bai bini, no. No ta esei. Ya, esei e ta bèrdat. Anto esei ta bai reflehá. Ta p'esei Awor aki loke e ta warda pa haña e poder total, ya, loke nan ta warda pa haña e poder total ta ora ku Merka sede, ya, su libertat religioso, pasobra el a lubidá ta kon Merka a wòrdu formá, ya, Merka a wòrdu formá. Libertat religioso dor di ku nan no por hasi el esei na nan pais. Anto esei ta warda pa wòrdu reverse atrobe. Anto ora ku reverse esei, ante ora tur e kombersashonnan aki ku nos ta presentando ta yega na un final. Juist, Tur e juist, kosnan ku nos ta papia aki ta yega na un juist. final. E ta bisa den lès si tòg ku e di dos bestia Lo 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 otorgá si. E tin ku bai hasiel e. Anto e ta bisa ke dies kachunan tambe lo duna e outoridat. Ke men pens'é ma ku awoi Merka ta representashon di United Nation kaminda e sede ta. Anto e dies kachunan ta OTAN ku Union Europeo e parti aya banda. Ta nan ta e podernan mas fuerte di mundu. Apesar ku E poder asiátikonan aki no por sa. Un hende yega i puntra mi un be, anto ki ta hasi ku China ke kone ke? Mi di kuné, wak, ami ta kere loke Dios ta bisa. Ku Dios no ta papia ku niun China ta bira poderoso, mi no ta bai bisa e koi. China tin su poder ekonómiko, siguramente, ke el a sembra den tur pais, pero bíblikamente Esnan ku lo bai keda ku e outoridat máksimo finalmente ta e unifikashon di Estado Merikano huntu ku Papado, ku Union Europeo nai, anto tur sobrá ta someté pasobra ki ta pasa? Papa ta e e center point. Ta p'esei e ta bai na tur, e ta bai na Asia, bai na unda, tur ta bin someté na dje, anto United States ku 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 Union Europeo ta mará na dje. Pero na final nan ta bin haña sa ku el a gaña nan. Sí, Debbie? Di asina e no sa nada di Adventista, nunca e no a tende di Adventista. Pero, Oswald a bisa en Bon bèrdat. bon Debbie, pero tòg pa bo mira ku Dios ta usando Trump pasobra Trump ta defendé libertat religioso den konstitushon sin fin. Pero Edward, loke bo a papia awor ei di Papa, nos no mester lubidá. E poder no ta Papa, ta e loke tin tras di Papa. Sí, e sistema E manera bo a bisa. sistema ato ku diabel ta traha, pasobra Amen. diabel ta duna outoridat n'e bestia ku tabata mortal ta bolbe haña su poder bèk. Bon bon, Revelashon, akinan sha ta sita Revelashon diestres, tres te ku sinku. E ta bisa ku e outoridat, ora bon, Kiko nan ta bisa? Si bo puntra un un obispu of un sacerdote catolico, Sabat ta ta bigor? Si, como lo Sabat ta ta Sabat ta bon bon. Of dice, dicon anto bo sa? Dice, no, nos haña autoridad pa cambia Sabat pa djadomingo. Anto e ora e manesha ta bisa, Bai resa den Bijbel, ken a duna e bestia e autoridad? E ta bisa, e dragon a duna e bestia autoridad. Wak e punto kaminda bo a kuminsá foi na Babilonia, tur ta mandatonan, outoridatnan, ato ku ta lucha pa puestonan haltu. Anto ora Papa habri su boka, E tin outoridat pasobra te ta pone apuntá pa Dios mes, ku te ta esun ku ta bai rònt pa ora e haña tur poder, tur hende mester obedesé ora e bisa, No ta sabat, nos a kambi'é komo djadumingu, tur rudia tin ki dobla, ruman. Sha, mi ta kontentu, mi ta bai lesa Revelashon, mi ta bai lesa Revelashon diesshete. Korektamente. Ah. Ami ta haña no mi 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 opinion tur e tur e siguidónan ku bo ta mira ku papa ta bai seka djei mi ta keda straño di mira nan tur e siguidónan e baidónan di iglesia katóliko bo sa kita faya nos hopi òf nan historia Juist. Nan no ta lesa. Ta p'e mo. Pasobra ku nan lesa, ku nan resa e buki Het Grote Conflict, bo ta sali mesora for e Iglesia Katoliko. Bo Pasobra tremendo. nan no ta lesa. Awor niun di e e siguidónan ei tampoko un sa historia. Nan sabi e, pero manera manera Sha a bisa, posishon ta un problema den mundu. Ta e problema mayor di mundu. Mi ta bai lesa kaminda Sha a bisa Ku ta Dios me ta buta nan. I ta p'esei mi ke rumannan, rumannan, nos tin di komprondé ku na final nan ta bai usa loke nèt Sha a bisa. Wak kiko mi ta lesa promé, Revelashon diesshete, diesseis i diesshete, anto despues mi ta lesa Romano of un hende ku el el esei pa mi Romano diestres unu te sinku ta loke na final di historia nan lo husa tambe kontra di esnan ku bai para. Kòrda bon nos a bisa ku outoridat a wòrdu duna na dje pero e outoridat no ta di Dios. Ta e dragon a dun'é e outoridat. Anto e ora ei, Revelashon diesshete, diesshete, diesseis ta bisa, E dies kachunan, ate nos ta bole yega na e final dje les, no? E dies kachunan ku bo a mira i e bestia, esakinan lo odia e prostituta i lo hasié desolá. Ke men, kiko ta bisa kinan? E kachunan, ke men loke ta Polítiko, e reinan polítiko di mundu, pasobra e bestia tambe ta representá un reino polítiko di mundu. Ken nan lo gosa? E, e, e muhé, ok, ke mende e iglesia, ke el a gaña nan. Nan lo odia e prostituta i lo hasié desolá i sunú, i lo kome su karni i lo kim'é kompletamente ku kandela. Pasobra Dios a pone den nan kurason pa ehekutá su propósito, i dor di duna nan reino na e bestia. Pa mir'é, ke men di. E ta e ta un kos ku Dios, manera Sha a bisa, Dios ta den kontrol, ta permití nan, pasobra Dios konosé e mente di hende promé ku e hende mes ta na unda e ta bai. Pero dior ku nos, Dios ta laga nos liber, i Dios a krea nos ku libertat, anto e ora ei nos ta sigui bai, anto e ta bisa nan ta duna nan poder na e bestia te ora Ku e palabranan di Dios keda kumplí. Kmen Dios ta den kontrol. Anto e ora e Romano 13 ta bisa pa nos eseinan ta be usa, ku nos tin di someté na outoridat. Wak e kara dje bestia e bon, rumannan. Wak e bon. Ora e koi para bo dilanti no, bo no ta keda pará pasobra bo ta dirti si bo no tin Cristo Hesus, Amen. rumannan. No, bai bai na zon. Si. Loke Brother Yanga ta presentando awor aki. Brother Yanga sa kuantu problema Brother Yanga bo bin haña Brother Yanga aden? Ami masha dia. No, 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 Na wanta mi un ratu, bisa wanta un esaki ratu, si wanta un no. ratu, wanta un Bo. ratu, wanta un ratu, wanta un ratu. Mi n'ta bisa esaki pa spanta ningun hende. Al kontrali, nos fe mester bira mas aun grandi ku nunka. Anto, ora Elias a para ku 450 profeta Di falso, Baal. Di ora e ami, e ta ami manera den sapato di Elias, mi ta wak rondó di mi, anto mi ta sinta, Kiko pasa ku ami so para ku tanto hende asina? El a bisa Anto tambe Bijbel ku ta ta. bisa, One man stand for God and God stand with that one man. Pero, pero Elias a kere ku ta teso. Pero Dios di kuné, Ainda tin 7000 hòmber ku no a dobla pa Baal. Sí. Anto danki Dios Debbie a trese di Elias, pasobra den e, den e les un kaminda, den e les segun mi di djamars, E ta papia di Jezabal. E ta kompará e muhé di mal bida ku e Jezabal. Ke men, rumannan, loke nos ta hasi aki ta henter e lès ku nan mei a manda awo. Sí, hermana. Brother, e Sentral. kosnan mi no ta komprondé hopi. Ma mi ta wak trei bien, trei bien, i mi no ta komprondé ingles asina bon pa ko, ma trei bien ta duna tur, tur kos di pasado. Trei Henter bien, historia. henter historia. Nan ta mustra bo portret kon kos a bai. Trei bien, n'e mundu nan ta. Danki hermana, danki. Loke hermana ta bisa aki, loke hermana ta bisa ku no no tin mester tin miedu paso 3ABN ta un televishon mundial. Awor rumannan mi ke bisa algu, mi ke bisa algu. Tempu ku m'a kuminsá na radio no, bo sa kuantu be hende A bay bisa cu Yanga ta papia co politica na radio cu kico busa mo di kibra mi pia pa gracia di Dios mi ta cumpliendo casi 13 aña awo aki na radio. Ke men dicon? Pasobra mi a determina cu ta Dios ta manda mi bisa. Anto na mi bisa rumannan, bo sa kuantu katoliko ku otro hendenan ta bisa mi, Yanga, nos ta resa pa bo pasobra e informashonnan ku bo ta duna nos ta asina balioso. Awor, ban serio Reno. I m'a bisa tambe, ora nos ta bini kinan, m'a bisa rumannan, no ta e les mi ta bin studia. Mi ta bin Duna direkshon. P'esei mi ta parti algun papel pa bo mes keda kuné. Ora bo mira bestia, bo sa ki ta simbolisá bestia. Ora bo mira awa, bo sa ki ta simbolisá. Ora bo mira un kachu, e ta simbolisá un rei ku a sali. Ke men manda duna e papelnan pa un mihor. Ta p'esei nos ta bin huntu. Salomon ta bisa, Konseho di hopi ta yega na bon resultado. Awor, nos organisashon tambe, kòrda mi a bisa siman pasá, ta un tim. Nan ta traha huntu, traha nan buki lès. Tremendo! Tremendo! Pero, nos tambe tin mente pa sigui analisá, sí no? Awor tur e konan ki ami ta trese nan pa yuda e klasnan komprondé. Anto m'a bisa ta yen klas tin ku ta bisa ku nan ta komprondé, mi ta mira nan aki. Si bo ke komprondé bo mester tei. So ta yanga so ta bisa, Sha bisa, brother Doval a bisa, Luti a duna, hermana, anto huntu nos ta. Ya, ah, mi ta bisa un. Si, brother. Ah, si, e dianan aki mi ta, mi, mi ta volg The History of the Catholic Church. Si bo sa subi, kiami kos ei, Facebook, ta tur dia mi ta buta un. Ma bo ta tres del kaba ariba. Te un hende manda bisa mi ta como ta botando cos di catolico. Mi no, esey ta historia di catolico. Bo sa no sa, wak nan riba Facebook. Mi tin tres siman ta bota nan. Cu mi sa ta bota nan. Mi ta bota nan, del nan, share nan, share nan. Bo subi nan pa ta nan. Ta historia nan ta. Ta ami, un ta matla nan. Por ta Dios ta usa bo dje manera ey pa concientisa nan. Anto cada un hende Dios ta usa na un manera. Asina mi ta hasi e parti ku ami por hasi. Amen. I mi ta hopi kontentu, rumannan, ku manera mi a bisa siman pasá, un boka bisa otro. Pasobra no ta e lès di, pasobra e lès aki nos ta kuminsá na diesun, diesdos i diestres. Pero e buki otro ku bai bin, mi no sa kiko nan lo ta bai bin kuné. Tambe mi ta papia riba djantiki pa duna direkshon. E koki ta gewoon ta pa forma hende pa despues e mes ora e mira e buki les e por komprondé p'e mes. Anto e ora e por bin den klas e por e por trese su punto. Si no e ta manera un hende ku e ta wak e no ta komprondé nada, ora e bin sinta den klas e ta wak bo bo ta papia atrobe e komprondé. Anto ora pakiko nos nos dirigentenan ta tuma e esfuerso pa traha un les ku tantu informashon den e kuartal? Anto pa yanga sha spesifik un par di hende so sa. E ora mi ke ben. Anto si nos no ta komprendé, nos ta bai pensa e ora riba Salomon. Salomon a hinka su rudia, el a papia ku Dios den orashon. Amen. El di, Papa Dios, bo yu no por dirigí un pueblo asina grandi. Sí. Bo por duna mi un tiki di bo sabiduria, pasobra ken por sali dilanti e pueblo aki bai bini, sin ta abo duna mi sabiduria? Juist. Anto Dios a gusta e kos, no? Dios di mi, Nabo sabiduria so, te nabo tur otro kos ta Mi ta nabo yen kos ku bo no a pidi. Dios rumannan, awe tardi un bia mas, mi ta kere nos tabata basta yená i emoshon di tòg a komprondé i e blachinan ku mi a duna, bo ta mira kon bo ta komprondé e simbolnan. Anto nos a pasa un tiki i otro siman nos ta pasa tambe riba e lès diestres. Pero wak e konan ku mi a duna riba e blachinan, anto bo ta abri bo mente pa komprondé e símbolonan. Kiko un bestia ta nifiká? Eigenlijk, sha pa grasia di Dios a trese e punto bon ku enemigu ta formando su kofederashon Pa yega na e final di historia, anto Dios tambe ta boi control teniendo e e e cuater bientunan te ainda. Pa ki motibu? Pa nos por yega na arepentimentu i conversion prome cu e plaga final cu ta sin misericordia basha riba mundu. Dus laga nos hasi bon uso e ora ei. I rumannan, otro siman ku poder Dios nos stay un bia mas sin kor, si nos por bisa otro rumannan ku ke sa kon nan por siña les. I nos ta kaba ku les diestres, anto nos no sa kiko e buki les otro ta trese. Ora e trese nos ta bai den esei tambe pa wak. No solamente esnan di bestia ku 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 ku. Prostituta ku konan ku nos tin mas kos den historia manera mi a bisa ku kada kuartal nos ta saka un un parti di beibel pa konosementu di iglesia. Pues nos ta lanta para pasobra nos ta sera shetor ta ora pa e otro un programa. Nos kier a pidi nos pastor ke por. Sera ku un palabra orashon. Laga nos resa. Señor nos Dios, nos ta sumamente gradisido pa e oportunidat balioso ku bo ta duna nos kada dia pa siña mas di bo. Amen. Danki Señor pa e bèrdatnan aki presentá i ku kada dia di nobo nos por biba sperando Cristo Hesus. Aleluya. Awe nochi nos ta sumamente gradisido pa Brother Yanga ku por a trese e parti aki tan ekselente. Sigui bo dotele ku bo Santu Espiritu, Amen. asina ku kada dia e por kompartí loke abo ta siñ'ele. Sí, Señor. Duna nos un felis anochi i un bon siman. Amen. I yuda nos ku kada dia segun nos ta prepará pa bo pronto binida, nos por biba di akuerdo bo santu boluntat. Aleluya. Spar i guia nos i bendishoná nos den nos estudio, den nos trabou durante e siman aki. Abo sa kiko ta ferwagt nos durante e siman, pero protehá kada unu di nos segun bo santu i divina boluntat. Amen. Den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen.